MC. Masih ada rangkaian kegiatan yang akan kita laksanakan, yaitu mangangka'i atau ma'takoi. Jadi ini akan dilanjutkan dengan kegiatan ma'takoi atau ianna kami rekke kisanga mangangka'i. Ianna indemi ini dikua ma'takoi. Kau udah kande tanta mi madoi. Iya, Mira. Iya. Mantap, indo-indo dari kuliah. Iya. Wah, malanga Mira kau tu mato. Iya, Mira. Mantap. Apalagi di rumah baik ya. Iya, iya, iya. Oke. Selamat makan. Oke. La maki' ma'takoi te, guys, ya. La maki' ma'takoi to mangala. La merapat ki rokko halaman te, pemirsa. Jadi siapa tahu kita juga dapat tako ini atau angka'. Dapat nanti, dapat. Ini masih sementara dikelola di bawah. Kegiatan mangangka'i akan segera dilaksanakan. Jadi ini khusus untuk para penjaga-penjaga kerbau atau to mangala yang akan dikasih penghargaan berupa tako atau angka'. Iya. Kita di pondoknya Oma Ersan ini, guys. Sampai di atas. Mbai la nobar ki dakon dete le, Bunda Ersan. Ini ramai sekali bendera ini di atas. Tidak ada layar. Oh, belum deh. Oke. Mantap. Selamat makan. Oke, mantap. Kita akan memasuki rangkaian kegiatan mangangka'i ini atau ma'takoi. Ya, kan dulu disanga ma'takoi ya, ke kami. Disanga mangangka'i. Dipersilakan mereka. Apa lawanna dako tu, Pia? Kampa durian. Oke, baik. Anta mangka mangangka'i to, lalu lagi ma'pasilaga. Ma'apai? Ya, oke, baik. Barang ini arena. Mambela. Di pagar raka? Baik. Napa kena laga ki? Oh, deni ya buren ni mingkondong dulu. Oh. Melo ni to, kami nonton dulu. Oke, baik. Udah pe materani bang, isang mani napake-pake dako solana. Oh, iya, iya. Kapan turun arena? Sedikit lagi baru kita turun arena ma'pasilaga. Kita ma'pasilaga di arena Batu Piak. Halo. Jangan lempar. Nanti nakena anu. Nakena orang. Alangki ale mai misa', oh ya, Bang. Inde dato ale, inde ala. Ope, ka alangki ale da meringku. To mi api di sarena. Live, live. Live ini, Om. TV. MMTV. Oh, ya, mantap. Iya. Maruang inde. Iya. Tarampak. Maruang inde Tarampak. Oh, oke. Oke, mantap. Dikua mari inde, Maruang inde Lubaba. Iya, Maruang inde Lubaba. Iya. Pabuda-budai mi bukku, Tanta. Mapari? Ami tirambara. Eh? Iyo, tara mi di-shooting te. Iyo, di-live ni. Pamata ko mo kira-kira te, guys. Bagaimana, Om? Aman. Aman, le? Aman. Mantap. Bukan di Nanggala kah ini, Om? Oh, bukan. Di anu ini. Di Maruang. Di Maruang ini, bosku. Yunus Bosi. Pasti kampemu kom tinong silaga to. Eh, ka sabara komi ta di-live lam misa ba. Live raka to, Bos? Ada ikatan apa, peraturan yang mengikat. Eh, iya, live. Oh. Kita juga ma'pasilaga nanti di sini, tapi masih ada proses ini sebelum kita ma'pasilaga. Masih ada proses yang akan kita laksanakan, yaitu ma'takoi atau mangangkai. Jadi ini khusus to mala atau to mangkambi', para penjaga-penjaga kerbau. Bambara mana sumber kati kandena to mala ya? Wah, ada si Kopo Maro. Pada da da da. Nala di pura mi ya. Eh? To mangkambi'. Mantap. Inang jago te bosku. Woi, de, de, de. Nala di pura ya si misa te na. Oke, baik. Wah, lunaknya. Lunaknya lamba'. Mantap. Maaf, ai. Kira lumban ite, inde Maruang. Iyo, den te tedong inde lu jo mai Balanda, taimbangi sidi'. Benni pamba'ta Surabaya na. Iyo. Oke, baik. Oke, baik. Ada bisa pas rokok, rokok. Iya, Mbara. Oke, baik. Iya, iya, iya. Iya, bangko mai merapat. Bangki tedong. Iya, bangki tedong mai, pemirsa. Den komi raka la ma-tes-tes, cari-cari lawan. Eh, ini balian cari lawan, lawan semua. Eh, balian. Bersama Lotong Boko dan Saleko. Iya, baik bisa dia nggak kira di perangko ke anu. Bantu itu deh. Iya. Bantu-bantu dia na, dia madomi. Lalu ki ma'pasilaga bo, yo, tete nong apa? Iyo, au, malas sumaru meruno time silaga napa mulai tiro. Sementara pertakoran akan dilaksanakan. Bos. Iya, beda sibi, parokko itu ya, nih. Ini kami tuh ada mikir, ya, aku. Iya, temi ya, nih. Oke. Persiapan mangangkai untuk to mangkambi'. Acara masak tedong. Bisa dipori. Uhui. Penuh Radit Parali jalan. Penuh raka la mukande lamba'? Diangkat tu, diangkat te. Iya. Kamar kan pertama plastik itu. Ah, paling pertama. Ah, maksudku kalau langsung banget pertama plastik itu. Oh iya, mau. Oh, iya lah. Iya. Pertama mi nasi. Bene pokoknya itu mama, mentira ini tuh. Yang pokoknya itu deh. Mama. Tahu ini tena. Oh, mama. Oh, mama. Yo. Iya, Pak, bisa di letena dolo. Mana bisa di letena itu? Oh. Di Maruang. Tongkonan Batu Biru kita. Ah, rame dah kawan kita lagi. Kita. Eh, ndak apa pasiroroi. Anu, te dengan te. Meko, me, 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 me. Kami pannuk karo koli kumandalan. Eh, ode bara, den la kupokada padaku pale. Apa kada ko te tomadok ko. Tar kita, anu, indo ketemu ke Deborah. Oh, na la tang libin tau tu. Den, apa rakan talu, rakan ninde. Mulai dari tadi pertama sini ada. Sini, Bos Erpin, kita sama-sama. Oke deh. Ya. Ya. Sama kadera kami. Dek, taruh ke dalam ya. Dingin. Masih dingin. Ah, beni, beni, Deborah ya. Terima kasih banyak. Ada nama ini, bantu aku dingin. Kan kadang-kadang tekan sila. Iya, mau te pokok mingin petani. Pokok mau langsung, pokok langsung. Buka pokok langsung masuk. Saya hemat ya. Mundur, ko mereka ini, nah. Anu, kapo maro tu nene'na lan tangnga. Iyo, marasa sene si torro lindo te tako' inde, lako kamu tu biasa mangkatengke te ada'na ma'takoi, sia mako minde ni patengkei, na lako kamu torro mula, Sato mangkambi', padale inde tu tako'mi dako'. Ya. Kisorong lako ambe' sia to parengnge', na patengke te ada'na ma'takoi. Nakua panitia, nakua to ma'sanduk dolo. Yo, tabe' lako kita sola nasang. Na mane dipatengka te jona ma'takoi to mangkambi'. Dadi lako tu kamu siulu'ku ba'tu anakku te tiri te mai patuan, rapa'-rapa' komi mai miala tu tako'mi dako'. Tako'na siulu' to mate lo' mai Batualu. To mangkambi'na siulu' to mate lo' mai Batualu, tallu. Yo, keluar ko lo' mai Batualu. Batualu. Tako'na to mangkambi'na sia Nene' Yayu. Pong Yogel. Tako'na to mangkambi'na Nene' Ersan. Pitu. Yo, sitandana sama apa to? Tako'na to mangkambi'na Serli, dua. Inde tu to mangkambi'na Nene' Yayu. Tako'na to mangkambi'na Mami Kris, a'pa'? Annan. Pira jang tu? A'pa'? Mami Kris, sangannan. Oh, Mami Kris ya. Oh. Padahal itu tu anu. Kiri. Kaki tu. Kaki, kaki. Andri. Dia usuk nih. Oke, coba tunggu deh. Ya, ya, ya. Ya, ukur kan. Tako'na to mangkambi'na lima. Ya, lima, Marina. Ance misa desara to, Pongkei. Apa? Iyo. Ben ance misa desara. Ance, baru kau ni kan, keres. Iyo, sembarang. Aku, iyo. Kemana di mau? Anu, Pius. Langki, ketinggalan dapat. Pada tanda kamu siulu' tu tentiro tako'mi. Ibu ni lako, tu tako'na. Tako'na to mangkambi'na Tanta Lota annan. Oh, sitanda nasang komi to. Annan. Tanta Lota annan. Sitanda nasang komi to. Iya, iya. Kecuali channel kalau orang nggak tahu. Ya, apa taruh, ya, taruh. Ya, apa di komentar sama Kita tambah nih. Yo, sampai lako keluarga ke den piso na lapori, na mane dipatengka te sitaruna. Ke den piso mangkaki tadi satu, batu kerangan nih. Lagi pokada. Dia mani te sennal di kaloboran na. Yo, batu den itu me sennal di kaloboran. Terus saya lupa papasa to. Karena tasnya na di petar lo kota sini. Memang di pasulau mati. Oh, iya. Jadi? Mangira ina 70 na. Ya, sama ada betul. Bahan karena apa? Karena saya. Takona kaindoran tongkonan Serpon. Kaindoran. Anu, Bapak, ada bisa ini, anu. Iya, bukan malu. Ya, kesalahan. Sisi moto salakan kapuruk, padisala, kakuana to mangkapina, keluarga untuk semba. Kisapa kakuana to mangkapina, keluarga Botine Lolo. Takona kaindoran tongkonan Baliri sola to pabalianna. Takona kaindoran tongkonan Batu Rongko. Keluarga Batu Rongko. Takona kaindoran tongkonan Butuyon. Takona kaindoran tongkonan Salamua. Bene, ini ada dah. Jualan itu ya. Ini ada dah. Ini ada. Takona kaindoran tongkonan Bamba Tombang. Pas ban di Bambalosan. Takona siapa kaindoran tongkonan Bambalosan? Belang tolak itu. Takona kaindoran tongkonan Ebutu. Keluarga Ebutu. Ini di keluarga Ebutu, ya, keluarga. Mana? Takona to Suruki tongkonan. Ne, kita dah. Dah, dah, dah. Kaparengnge sama ta. Takona to parengnge tongkonan Butuyon Samnande. Sam. Takona to parengnge. To mangkambina to parengnge Batu Rongko. Pendek Nenek Cici. Batu Rongkok. Batu Rongkok, Batu Rongkok. Tako'na to makambi'na to parengnge' tongkonan Sepon. Iya, iya. Tako'na to makambi'na to parengnge' Popong. Sampa Brigjen Lorate. Iya. Tako'na to makambi'na to parengnge' to matallo. Tako'na to makambi'na to parengnge' Lion. Lion ne. Baiklah, pendeta, kepala. Iya, pendeta. Tako'na to makambi'na kombongan Batang. Pak Pendeta, dah. Tako'na to makambi'na kombongan Nonongan. Majelis untuk datang. Oh, anu dulu, pastor. Tako'na to makambi'na Stasi To Semba. Tako'na to makambi'na majelis acara kebaktian Buntu Tabang. Anu, pikir ini. Apa perasaan? Jadi, kalau apa katakan deh. Tako'na to makambi'na kombongan Popong. Pantekosta. Jadi ini penguasa. Ini penguasa dua orang, Pak. Ini penguasa lantan aja. Tako'na to makambi'na Kapala Lion. Tako'na to makambi'na Kapala Maruang. Oh iya, kan ya. Ba dekorasi, ba penerangan. Protokol. Protokol apa pale? Iya. Tako'na protokol. Dua. Tanana sama nganu lan tu, ya. Tako'na sound system. Sound system itu deh. Iya, yang kecil. Yang tak sound system. Mantap. Protokol. Tak ampara langkurin. Tako'na penerangan. Posisi ini. Oh iya, betul. Masih benih ya, nanti. Pada hari itu. Tako'na to parengnge' Ambe' sola tondona tama matolu. Ini lah, nah, nah, nah. Tako'na to mangura sola nasangi. Yo, susimo to salakar kapulu. Tako'na anggota dewan. Siapa pemain ini? Tako'na ne mantan anggota dewan. Siapa Pak Wisna? Tako'na mantan indo', sola nasang ya. Ini tidak ada teman ini tidak. Oh, itu pun ada, tako'na panitia sola to. Pasti. Ta' umpalaina to. Oke. Ta' umpalaina. Musti narua. Musti narua. Harus narua. Yang mana mau juga? Yang mana? Susah manna kuperupa. Hah? Susah manna. Kuperupa sia. Joni tu. Iyo. Karena sosang. Halo, mereka apa silaga tena? Beri itu apa silaga? Biar kita dong ini lebih silaga. Oh, baik ko, semua ko. Oke. Cucu-cucunya Nenek Toko. Wih, Mami, adanya diberikan. Yo, tabe' lako kita sola nasang susi to sola karkapuruk. Susi moto sola karkapuruk. Tako'na anggota dewan Ganna' Maseleng. Tako'na Kapala Balo' Toraya. Ya, Pak Ketua, bai ta' siamo to, bai den siap tedong silaga jong anu nomor 2. Iya, tabe' lako kita sola nasang. La kipatarru' pa tu informasi jomai kami panitia. Kumua dako', ke mangkaki' pasilaga ta pangkambi'ta. Ena tette 2 dako', ba'tu tette 3, la tapopengkalomo tu tomatua dome to, la tapopelloalang. Na mangka dako' to, tette 5, lako kita mette keluarga satondong, kombongan, la tapogau' tu ibadah dako', ibadah ma'parokkoalang jam 5. Nia tu la nala bagian dako', jemaat Tallung Lipu. Jadi, ditole informasikan lako kita sola nasang kumua, dako' ke mangkaki' pasilaga pangkambi'ta, la taangka' tu kamatua dao mai banua, la tapopello alang. Mangka to, tette 5 dako', la tapatarru' tu jona ibadah ma'parokko alang, tu la nalayaniki' Majelis Gereja Jemaat Tallunglipu. Na sitarru'na dipa'pessanan lako kita sola nasang kumua, iate Jumat, Sabtu na Minggu, pako nasipanga-panga te kegiatan lan tondok, umba tu kekuranganna la tabenahi pa inde ulu ba'ba. Na mangka to allo Senin, la ipogau'mo to tu ada'na ma'palao. Na iatu keputusan kumua, enta la ma'palao dako', la tamale la dipopengguruiki te tomatua. Jadi lako kamu mintu' ampo sara', tantu berkaitan dengan kendaraan. Jadi la tasiapkan te jona kendaraan, da'na dilambi'pi lako dako' tamane endakai. Jadi iatu kamu tu patuan tu la male mipopa'oto, la misiapkan. Kemudian la tasiapkan te oto tu lambata tau, la siapkan tu lamba to mate, lamba duba-duba, sa to ma'lambuk. Yo, jadi iato tu la tasiapkan kale to ianna to. Kemudian iatu tedomi, kamu bang volunteer to kumua umbanna sia tu la tapamale, pasadianni oto. Da'na inde te dako', tania kami panitia to tu la pasulei. Den mani tu tedomi la male mi, kami midakai oto, na tae' te otoku. Yo. Nah, kemudian la susi te. La kita tondok te tu la masiri' sa tanggung jawabta tondok ko. Tae'pa te eranna lakkendo. Oh, jadi lako kita tondok ko tanggung jawabta to tamangkai eran do. Yo, denmo te bahan lan, pepori mira. La tapori mira langan, la tabimbing langan. Jadi lako keluarga pasadiangki tu pepori, na jame tondok. Tanggung jawabta to. Jadi kitole pa lako kamu sola nasang, enna allo Senin, la tapusatkan pa tu acara ma'palao. Jadi iamo tapalambi' to kumua, enna na bisa siapa talendokan tu kita keluarga, ta'pa na la tama to tu ma'rombongan. Jadi la tapusatkan jo acara ma'palao. Kemudian enna allo Selasa, iamo to tu la tanii tarima to tongkon. Na dikua kenna bisa iake allo Selasa, mengara ke pa'rapuan. Yo, na enna allo Rabu saba' katongkonan ma'penduan to tete rampianan. Kemudian na allo Kamis, ko ditorro allai, na allo Juma', la tanii mantunu miki' ne to, na allo Sattu la mea' miki' to ba'tu ma'kaburu'. Jadi iamo to tu informasi jo mai kami panitia, kitole pa lako kamu keluarga. Iate mintu' parea tu la tapasakka', khususnya te la ma'palao, la mipasadia melo. Da'na inde pi te ulu ba'ba dako', na mane den pada mandaka'. Na lendu' masussanna mato ke la sisorong lu lako jo miki' mai. Jadi kitole pa lako kamu sola nasang, iate kendaraan la tasiapkan melo mo dolo. Te mikadona te mesapiri, na sadia inde tamale ma'palao ke allo Senin. Na tole to lako kita keluarga, la pasakka' melo ki kaleta tu lan te katongkonan, da'na den sidaka'na lu lako jo mai ke na lambi' mi dako' ke allo Senin sae lako ma'kaburu'. Jadi iamo to tu kami jo mai panitia, kurang lebihna minta maaf kan, sale mani kekuranganna, kona pira manusia pala mate la tanii pataru-taru itu mintu'na kekuranganna pa. Na lako kamu sipemondokan, siamo kami pataru itu sanuna pa. Ya. Panitia kami di pemondokan. Susimo ia to tu mintu'na jo mai tempon to dolota. Inang ianna den apa tangupu' lan te tondok. Ko sanga la naupu'i te potondok inde te. Ta'ra namatumba ke jiokomi Ren, kitunduikomi. Ke sae jiokomi Ren. Payanni la mana koko kalepak ila sae la tunduikomi. Anu buamo la kikua to. Dari kusanga la susito, inang la kamumo, na eran manna siamira te. Pepori na la dipasadiamo ia, la mipabendan, ta pori sola nasangki. Ianna tempon jio mai tu ada', tae' ade'na to senga' pori te eran. Ambe', tu napepasanan to matuangki lako kaleki. Ambe' iatu mumpori te eran to mate. Apa iatu kumua, susi mae lino totemo, buaraka nera tu to matuanta la tasua, la kikua, harapangki lako kamu te potondok inde te potondok se'pon, ko iammi sae kitunduikomi. La susito. Dadi piranmi la mpaleki kisae tunduikomi mpori o. Dadi mbai padamo to tu kiparampo ke ketua pemondokan lako kita sola nasang, ianna den sempat te ko tajami sola nasangki. Takkala jio siapa karren. Kusanga la susito tu pahangta. Daya ta anu, ianna den jaman lalu te potondok tang mangkai nang tanggung jawabta te potondok. Susi kami lo te potondok lion. Kipokada ma to kan ianna den napa tang mangka lo, kona kami te potondok lion mangkai. Dadi la kusanga la susito poko, la kitunduikomi. Masiang kijamai. Iyo, kurre sumanga'. Iyo, lako kita sola nasang. Lako to mangura, angkai tu mai anua, lagi pati penting. Mangkamo. Oke. Pas-pasan intero, tolong mapustaka. Iyo. Iyo, ianna den tero rase. Mangea, banyak pengantar di sini. Iyo. Pas-pasan intero ni, oh, teman kami. Balian cari lawan, Desti cari jodoh. Ya. Aku pe jam 3 tangka. Sudah ki mapusara. Weh, lako keluarga, iatu ala la mimpan ini lako la mikulombui beto. Serei. Alena. Alena. Oh, marilah. Mar to kata paninene nako. Tikar sabantal. Jadi saya mau telang anak, anu, bangana dia, weh. Hah? Iya, mau itu jo. Serei itu jo. Iya. Iya. Mikulambui. Itu. Desli, sama dia. Iya, iya. Alang sipanggulan na di tempona, benar, tempona. Itu karuan na mana? Bantuan na den. Cocok mo. Oke mo. Iyo, karuan na bangana kan? Iyo. Iyo, la miserei to. Kita break dulu. Mipasangi kulambu. Sialena do. Iyo, ini tu.